dyma ni I chi, da ni'n ei chanol I yma Nghanolfan Cneifio, Meirion, dyma chi yr ail rownd o'r rowndiau Cyn-derfynol, yr adran Canolradd rwan. Mae David Roberts ar un, David Ysgygawr yng Nghymydog I, Baden Powell ar 2, Stanley Hibbert ar 3, Elgan Wilson ar 4, Mark Harris ar 5, a Lewis Jones o ardal Llanelltid Dolgellau ar 6. Felly, digon I gystadlu amdano fo fan hyn, lle yn yr dwsin sydd yn mynd ymlaen i'r hanner dwsin sydd yn mynd ymlaen i'r ffeinal yn nes ymlaen y prynhawn yma. A Cneifio taclus dros ben yn digwydd ar hyn o bryd. A ni'n sbio rwan ar Mark Harris. Mark Harris o ardal Llandeilo yn newydd gwrdd a dywysoges Ann a derbyn gwobr goffa Louise Owen am y flwyddyn sy'n golygu. Mae gen o fo drip y flwyddyn nesaf yma I fynd yr holl ffordd I Delan Newydd I fireinio I grefft. Hwna I gyd wedi cael ei dalu amdano fo, yr hediad ag arian allan yna i'w gynnal o. Mae hwnna'n wobr werth I chael a mae pawb sydd wedi derbyn y wobr yna fel un sy'n rhagori yn yr adran iau a dyma boen wrth eto cael yr oen yna I lawr y twll yn cael cynnig y wobr yna. Mae'r criw yn fan hyn I gyd yn dewis ac yn pleidleisio a Mark Harris o Landeilo sydd wedi cael ei eleni. Felly llongyfarchiadau mawr iddo fo. Ar 6 wedyn da ni'n edrych ar Lewis Jones, Lewis Pentre man hyn yn cael hwyl dda iawn yna fo bachgen tawel ond gweithgar dros ben ac un o gneifwyr gorau yn ardal ni yn sicr. Tra bod David Roberts yma ar 1 ar 'i bedwerydd oen allan rwan allan o 5 pynta rwan wedi cyflymu o'r rownd y diwetha yna. Mae hyn yn bwysig rwan bod y cyflymdra yn dod I mewn iddi hi ac unwaith eto golwg ar Mark Harris ar 3 Stanley Hibbert o Loegr yma'n hyn allan efo'i bedwerydd oen. Felly mae David Owain ar 1 ychydig bach ar y blaen I bawb ar hyn o bryd. Allan yn y pen draw na hefyd mae Lewis Jones ar 5 ac ar y stodiau hirion ar hyn o bryd mae Mark Harris yn cael chydig bach o drafferth efo'r oen yna. Fedrwch chi ddim rheoli popeth pan da chi'n cneifio ac os ydych chi yn cael oen sydd efo rhyw chydig bach mwy o gymeriad dweder yna mi allwch chi gael trafferth hyd yn oed os da chi cneifio'r gorau posib ynde. Wedyn dyma ni Stanley Hibbert yma'n hyn yn mynd rownd y gornel yma'n hyn ac ar hyd yr ochr ddwytha rwan mae Mark Harris. Mark Harris yn hedfan lawr y goes dol na I orffen yr oen yma. A oes gen o fo un arall yn y gorlan, oes siŵr o fod, ond erbyn hyn mae o wedi dal I fyny efo David Roberts sydd chydig bach ar ei holi ar 1. Felly Mark Harris ar hyn o bryd y cyfle. David Roberts nesaf fel y gwelwn ni fan hyn rwan. Cneifio'r taclus dros ben fel y gwelwch chi. Dim ôl glan ar ôl ar y corff na chwarae teg. Yn tacluso yma ar chydig bach yn bwyllog mwyn cael gwneud y job yn iawn. Dyma nhw mae'r pumed allan gen o fo ar 6 fan a Lewis Jones yn mynd I mewn am 'i bumed hefyd. Mae'r ddau yma David Owain a David Roberts felly a Lewis Jones yn bartneriaeth Cneifio i'w gweld o gwmpas y Sir Feirionydd a thu hwnt. David wedi treulio lot o amser yn Cneifio efo Gareth Daniel eleni sy'n rhoi dipyn o brofiad wrth gwrs os cofio ni am ddylanwad Gareth Daniel ar y tŵn nesaf sydd yn dod I mewn chwarae teg iddo fo. Y stodiau hirion yma'n hyn fodd bynnag dwi'n meddwl sy'n bia Mark Harris unwaith eto'r bachgen yma yn teimlo'n hyderus iawn dwi'n siŵr ar ôl ennill y derbyn y gwobr gwobr goffa Louise Owen. Hwnnw wedi rhoi hwb iddo fo. Dyma fo unwaith eto yn hedfan o gwmpas yr ochr ola yma o'r pumed oen. Ydi o'n mynd I orffen cyn baw arall? Dwi'n meddwl I fod o. Yn laen rwan Mark Harris. Wyt ti'n mynd I wneud I? Wyt ti'n mynd I ddangos I ni pam bod ti wedi ennill y wobr? Wyt! Llongorchedd mawr. Mark Harris yn mynd â hi ar hyn o bryd. Ond fyny nesa, tybed, pwy sy'n nesa? Dyma ni, golwg sydyn ar David Roberts wan. Mae yna rhyw chydig bach o stodiau ar ôl gen fo I ddod yn ail o ran cyflymdra I Mark Harris. Iep, dyna ni, job done. Reit da. Da iawn David erbyn hyn yn Cneifio 200, 300 y dydd, ddim problem o gwmpas lle. Yr un peth yn wir am y bachgen nesaf yma I orffen Lewis Jones fan hyn. Lewis o'r ardal Llanelltid yn gorffen hwn yn reit aclus. Rhywbeth yn cool iawn am Lewis yn does y ffordd mae o just yn gwneud siŵr bod y job wedi cael ei gwneud yn iawn yma. Pwyso botwm coch cyn chwarae teg roedd yr oen I lawr y twll. Hwna'n dipyn o gamp. Ac wrth gwrs yn adlewyrchu'r canolbwyntio sydd angen ar y lefel yma o Cneifio. Da iawn. A wedyn, rownd â ni rwan I Baden Powell ar stondin 2. Ynta, unwaith eto, wedi pwyllo'n bach rwan gan bod y cyflymdra wedi o ran cyflymdra wedi cholli, felly taclusrwydd sydd yn mynd I fynd â hi rwan. Felly pwyllo, gwneud y job yn iawn, a pwyso'r botwm na. Stanley Hibbert, Baden Powell allan,
Elgan Wilson, yr unig un rwan I orffen ynta rwan yn gwybod wedi cael cic fanna gan yr oen. Nad oes am byd amdani, ond cymryd pwyll ac yn gwneud y job yn hollol drylwyr. Dyna ni, round a ni. Ac ffoeth bach, dwi'n gwybod amdano chi, dwi'n chwsu fan hyn yn gwylio nhw. Ond mae'n boeth I fyny ar y llwyfan a dwi'n siŵr achos mae yna oleuadau'n goleuo y digwyddiad ar hyn o bryd. Ond dwi'n falch o ddweud bod I wedi cymylu'r ychydig tu allan. Felly mae'r ychydig bach llai poeth a ddim mor glos ag oedd I ddoe yn sicr. A mae hynny bydd pawb ac yn hwyluso y gwaith yma sydd yn bleser I wylio ac dwi'n siŵr bod nhw'n mwynhau cystadlu ar y llwyfan mawr yma hefyd yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Dyna hi, cystadleuaeth yna drosodd ymlaen â ni.